Самаан сайын үүнэн үгүс киһи уоппускатын туһалаахтык атаарар толкуйдаах. Маныаха кэлиҥҥи кэмҥэ республикаҕа ис туризмы сайыннарыыга болҕомтолаатта. Екатерина Аммосова сиһилии кэпсиир. Айыҥы хынньаламмын отон даачаҕа таарыахпын баҕарабын. Барытын буруйдуох наадала. Антах да омук тэридьэ көһүп. Хакар дэһэригэр дьэ наада. Биримэлээҕим эбитэ буолла Амма өрүс устуун игин устуохпун баҕарабын. Эбэтэр Ленскэй столбы дьааччыбыт аҕай биһиги. Бэрхээн диэки бардаха, хоту диэки бардаха, хооруу да бардаха. Алдан эҥин диэн. Сүлэ барбахтар биһиэхэ. Чахчы да ийэ сирбит күрүөхтэн кэрэ аан айылҕата туохха да тэҥнэммэт. Ол да иһин Якутия национальнай туристическай компания нөҥүө сылга ортотунан 18 аҥаар тыһыынча киһи республика кэрэ сирдэринэн айанныыр. Самаан сайын сатыылаан күн бүгүн номнуо балтараа тыһыынча турист компания нөҥүө быйылгы сайыны туһалаахтык атаарар. Царство вечной мерзлоты биһиэхэ неделя кэриҥэ туспа экскурсаннары бэлиэтээн этэр эбит буоллахпытына түөрт сүүстэн тахса киһи сырытта. Дом рыбака диэн базабытыгар неделя ахсын биэһин алта онну иһинээҕи турист бэйэбит олохтоохторбут сынньаналлар диэхпин баҕарабыт. Бэйэ сиригэр-уотугар табыгастаах сынньалаҥы тэрийиигэ билигин 83 тэрилтэ үлэлиир. Аҕыйах сылтан бэттэх тыа сирин туризмын сайыннарыыга интэриэс үрдээн иһэр. Былырыын бөттүгэр республика бюджетыттан уон аҕаар мөлүйүөн көрүллэн, 14 туристическай база тэриллэн турар. Онтон быйыл эмиэ үбүлээһин тыырыллан, бэс ыйын 11 күнүгэр диэри сайаапкалары ылаллар. Заявканы улуус биэрэр. Онно самое главное условие это софинансирование. Тэппитим курдук уон бырыһыан улуус көрөр хаччытын, биэһун бырыһыанын предприниматель бэйэтэ көрөр, уонна төрдүн бырыһыанын конкурсная основаннан государствоттан биэрэллэр. Кулун Атах диэн туристическай базаны Болугур нэһилиэгэр Окороковтар дьиэ кэргэн былырыыҥҥыттан үлэлэтэллэр. Түҥ былыр өбүгэлэрбит кэлэн тохтообут Болугур сирин историята, халлааҥҥа харбаспыт Амма очуос хайалара, налыы мааны кырдала, турбазаҕа сынньалаҥ араас көрүҥүн тэрийэллэр. Биэс дьиэ оҥоһулла турар, онон барыта дьон сынньана кэлэр условияны оҥоро сатыыбыт билигин. Туризм араас көрүҥүттэн дьон ордук өрүһүнэн устарын, хайаҕа тахсарын уонна спортивнай өттүн талар. Биллэн туран, путевка сыаната тус-туһунан. Ортотунан ыллахха, балтараа тыһыынчаттан 30 тыһыынчаҕа диэри халбаҥныыр. Онно өссө хоту улуустарга билиэт сыаната эбиллэр. Аны туран, оллур-боллур суол-иис, айан-сырыы ырааҕа, барыан баҕалаах дьону чаҕытар. Комплекстарбыт ыраах-ыраах тураллар. Ол иһин киһи сынньанан баҕарар буоллаҕына ыарырҕатар ыраах баҕайы айанныырыттан уонна ол суол суоҕуттан сылтаан сыаната үрдээн тахсар. Ол да үрдүнэн Саха сирин ытык кэрэ сирдэрэ оччоттон баччаҕа диэри умсугуталлар. Ону сыыппаранан чахчы да туоһулуур. Ааспыт сылга 105 тыһыынча турист ийэ сирбит чэбдик салгынын тыынан күөх сайыҥҥа күүс-уох, эрчим эбиммит. Екатерина Мосова, Юрий Филиппов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.